Marina may suporta sa ginhawa. Ginhawang generika mula sa Generica Drugstore. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Maray na pagka-udto na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya ngunya na pagka-aldaw. Aldaw na po kita ngunya ni Miyerkules. Petsa 8 kan Oktubre 2025. Pero bago po kita mag-orestorya kan mga pangyayari sa palibot. DCGB on assignment. Yaon dyan sa may parte baka naon ini dyan sa Bicol University na siwa. Joshua James Bino, maray na pagka-udto po graray sa imo. Yes, maray na udto tabi Miss Angel, maray na udto sa mga parantabay. Tama, yan ako ngunyan digdi sa Bicol University. Kung saan kalmado man na nagruluwas na sa school premises ang mga estudyante kan Bicol University as in sa iba man na mga empleyado digdi ang nagkuruli naman tabi Miss Angel dahil sa tinalawas na suspension of work dahil nga rin nasa aligado na karesibi ng mga mensahe ang official Facebook page kan Bicol University ng mga mensahe na may mga nakapalaman ng bomb threats kung kaya siyempre kay puhan pasiguraduhon ang seguridad kan lambang saro. Kaya so klase temporaryong nag-shift mo na sa asynchronous mode and suspendido ang trabaho ng NDTP epektibo alas 12 ang udto tabi Miss Angel. Kaya mahiling ta digdi sa atubangan kan Bicol University sa gilid kan Tinampo main highway tapos dyan ang mga estudyante tabi Miss Angel na nag-aaralat ng kumbaga masakayan pauli sa ilang mga harong boarding house as in iba pa and nagbalo kita magpasiring naman sa opisina ni Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Navarro III and may nakastorya makitang mga security personnel nasa official travel na Presidente Candido tabi Miss Angel and paghahanap tango niyan so chief security unit kan Bicol University na pwede tang makakaistorya pero susog tabi Miss Angel sa sitwasyon ngunyan digdi sa Bicol University kalmado man ang gabos nagluwas na sa mga estudyante and sa mga kunyan sa mga empleyado. Siyempre pasiguro lang yaw naman digdi so mga police personnel nga to so bago may nailing akong taga EOD Explosive Ordnance Division kan PNP na naglilibot-libot digdi sa school premises and may mga police personnel naman kaya on tabi digdi may mga police mobile lang naka-standby tabi Miss Angel pero dahil masyadong matik digdi kumbaga pagkatakot pagkandal kalmado man ang sitwasyon kalmadong nagluluwas sa mga estudyante kuda sa mga empleyado kundi talagang kaipuan lang pasiguraduhon siyempre sa seguridad kan na lambang pero kaya nagpalawas nga nila may advisory ang ang Bicol University Public School lang. Sir, good afternoon. Si Chief Security na po. Yaw, nag-ikot po, sir. Ano po sa pangalan ni Chief Security po? Erwin Madrago. Nag-iikot na po pala. Okay. Po. Salamat po, sir. Okay po si COD. Okay. Salamat po. Salamat. Nag-iikot na pala so chief security personnel sabi Miss Angel digdi sabi kay baan so mga personahes kan EOD para siyempre i-check ining palibot kan Bicol University. Tasusog naman sa advisory ang nag-suspend min work as in ang temporaryong nag-shift sa online classes sa synchronous is Bicol University East Campus
West, tapos Daraga Campus. Sayin nga ni po Joshua and West, digini sa may may buseng. So, ang East, itong sa College of Engineering. College of Engineering. Ang West, ining so BU Main, Oo. sa may tangod bagay ni kang Camp Ola. Ah, Tapos iyo. ang BU Daraga, itong suyaon naman sa Daraga area. So, Social Sciences and Philosophy, tapos College of Business Economics and Management. Ining West, Josh, para duman sa mga paraan tabay ta. Iyan mismong sudyan baga may poon sa may College of Science, Gate 4. Oho. Iyo yan ang Gate West. 1, Gate 1, Ah, Gate 1 hanggang Gate 4. Hanggang yan sa, magpundig din sa may College of Science, hanggang duman sa may parting College of Education. College of may tangod yan Education. kang Camp Ola. Mga sa may Tapos so, Daraga Campus. Oo, may nakauron ka na lamang dyan po, Joshua, kung paano ipinaabot, kaysa iba ipinaabot itong supig sa sabing aligadong bomb threat. Oo. So, naghanap ko ta so chip security, so pagturo sa tuya na baka pwedeng makauron, pwede naglilibot na dapalan. Pero kung pagbabasa rin tabi Miss Angel itong BU advisory na ipinalawas kan na universidad, sabi digdi, in view of the message received through the official social media page of Bicol University, which contained explicit bomb threats, which contained explicit bomb threats directed at the BU West and Daraga campuses. So, nakareceive Miss Angel nin mensahe. So, official social media page kan Bicol University na may mga laog na patakot na bomba. Kaya, siyempre, bilang pagpasiguro, sa seguridad kan lambang saro, nag-suspend kan trabaho, buda nag-shift mo na sa asynchronous mode of classes. Oo, mga anong oras ito, Joshua Tigsen? Kasi gari may nasendig sa kuya na may damay pa nga ni na saro pang eskwelahan. Bay, nabanggit pa din Miss Angel kung anong oras itong mensahe na receive sa official social media page. Pero so, shifting to asynchronous mode, tapos sa suspension of work, effective 12 noon mo yan. And ang good news man, Joshua, takaampang lang baga kaan su RECO, Regional Explosive and K9 Unit kan Campo General Simiola. Kaya makaskas man su responde. Roger to that. Actually, the call ng mga police personnel, ang yaon tabi ni Miss Angel, and sa chief security, hanapon ko pa, nasa paglibot na kaibahan so EOD. Pero sa ngunyan, kung ilalagawan ang sitwasyon, although wala na mga estudyante at yung trabahante digdi sa laog ka ng universidad, pero kalmado man na nagluluwas sa mga estudyante and mga employees study kan na BU. So far, Miss Angel, yun mo na yan, na dagdag niya itong detalyes, mantang padagos kitang nakasubaybay, digdi sa Bicol University. Josh Pabino, BCGB. CGB on assignment. Yan po mga tugang, si Joshua James Bino, live po sa dyan sa Bicol University. On assignment. Di mo pa mananggad ko yung basta-bastang makuhaan mahanap itong sa mga personang pwedeng makahuron kayan. Dahilan po syempre, ang priority ninda itong masiguro man ang kaligtasan kan mga estudyante, kan mga personnel dyan. It's either teaching and non-teaching personnel. Iyan po baga, saro iyan sa mga pangapudan and uro-utro man po na pangapudan kan mga explosive and K9 unit. It's either nasa region iyan, provincial. Dahilan po taan mga karaw, data pa aram kuya, data pa ma-confirm kung iyan totoo or dai, pero sa mga masunod na aldaw, may ipigpapaluwas man kan. Ang RECO kaya sa panginot ni Sir Dave, ano nga ni so first name ni Sir Dave, saan pa mayungunan kan RECO po dyan sa Campo General Simiola. Padagusan pa nga po nila pag mga saring ka ng mga information, day po tabi ka mo basta-bastang magpalakop ka iyan dahilan po dakulang kaaditan at the same time nakakapagtao po iyan ni na takot duman sa mga
mga nakakabasa kayo. Then syempre duman sa mga apektadong mga lugar as in mga estudyante. And baada sa napagkahapon or sa aga, early morning, may ipaluwas na po na statement kaiyan and recofied or may mahanap na ni Joshua itong head po kan security dyan po tabi sa nasabing universidad. Yung mananggad kuya Nald, may nag-forward na digdi sa kuya na mga barkada duman sa ipigpadarang mensahe sa page kan sarong student council dyan sa laog kan Bicol University. Apera nga ni palan ko yun sa message. Igwa pa iniki mismong comment duman sa page ko yan kan sarong universidad dyan sa laog kan Bicol University. I-send ko sa imo ko yan para maka-relate ka kan sa kuyang ipigtataram po digdi sa kuyang natutukawan digdi sa laog kan booth. And sana upon checking, upon verifying kan sa tuyang mga otoridad po dyan, sana magnegatibo man iyan. Syempre, ikaman daw, estudyante ka dyan, di mo araw na yung mga saring ka ng mga patakota. Anyways, happy birthday sa Aki ni Kuya Jerel Aranya. Baby Iya, nagsasalibarkan sa iyang ika-7 taon na kumplian yung una na pagkaldaw, October 8. Baby Iya, happy birthday po sa imo. And then, syempre, sa maigos na public safety officer, public safety office head kan Legazpi City, nagsasalibarkan sa iyang kumplian ng umangunan po na pagkaldaw si Sir Octavio Rivero kan PSO Legazpi. PSO Chief, Sir Octavio Rivero, happy birthday po sa imo. More birthdays to come. Nakaantabay dangon yan si Junjun Gianan, si Ma'am Jen Istola, kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay man po. And then kay Ma'am Jocelyn Borquesa, sabi na, good man po Ma'am A, pabati po ng fitness Zumba dance ng Pacific Mall. Kita-kits da po at siyan sa Tropics Dance, headed by Ma'am Karina Sales, si Ma'am Jarmy Mandane at si Zine Welvin. Nakaantabay po sindangon niya na pagkahapon digdi po sa programa kan DCGB. And duman sa mga estudyante kan Bicol University na day pa po informed, epektibo po tabi kasubagong alas 12 nin pagkaudto. Nag-shift and classes sa mga nagkapera mga eskwelahan po dyan sa mga campuses sa asynchronous mode on the nagsuspender man po ang trabaho epektibo alas 12 dyan sa BU East, BU West, asin sa Daraga. Dahil handa po yan sa naresibing, yung nga nito, ang term pala explicit bomb threat. Tanganing matawan manin giyaan mga mga otoridad ta, tanganing masecure, magkaigo po ng inspeksyon sa mga maniba-ibang mga kanto po dyan sa laog kan Bicol University and ma-check kung lehitimo ba ang nasabing informasyon. Oy po pala, bago ka ta mag-sorcereblagan ngunyan, dahilan sa insidente po dyan sa Bicol University. Sabi kan amigo ko, and na-post naman din siya sa may mga pages na nag-post na kan sitwasyon dyan sa lugar ining the Bicol Universitarian. Dahilan da sa siyempre ruluwasan biriglaan kan mga estudyante. Medyo Ate Angel, talagang magabat ang bulos kan trapiko dyan sa kahalabaan kan Rizal Street. Partikular na po dyan sa may kanto kan Bagtang. Sora ni po dyan kinakuyanen. Sampangan kan Bicol Regional Hospital and Medical Center.
pasisirinig di sa may partikan paraog kala Mama Mila Good kila board member Mila Bad. Dalan po tayaon dyan nagruluwasan, biglang nagruluwasan sa mga estudyante kan Bicol University. Kaya magbalon po kamo nin huro halawig na pasensya dahilan ta aside sa magabat ang bulos kan trapiko. Gubot po tabi yan ta arba kaan. Gusto gabus magkaerinot. Baka kasubanggi ko yan nagsakay ako after ko magbarata alas 5 kaso hapon. Mga 5:10, nasa terminal na ako dun sa Legazpi Grand Terminal. Ay, abaan na daw ko yan. Nakaabot ako sa Harong. Alas 7 pagkabanggi. Mga 30 minutes or 20 minutes, makaabot ka na dyan ko yan sa southern part. Ang problema ta, grabe po so gabat kan bulos kan traffic. Dyan sa may parte kan Villamor. Tapos sa jeep ko yan din nasa Kayanmi, nag-agi na digdi sa may, nagluwas sa may motorcade baga ko yan sa may kabangan digdi sa may Rizal Street. Ang problema, tabag abot naman dyan sa kabangan sa may barangay 19, 20. Dahil na halos kahiriruan po sa mga vehikulo dyan. Tapos bagsakan pa ki makusugo na oran. Problema talagang pulos ka itong sa mga motorista. And sabi ka na nadangog ko duman sa jeep. Dahil na ngayon kibago dahil nga taharani na ngaya itong su holiday season. Paano na sa ngaya pag harani na ngayaan Pasko? Paano na sa ngaya pag harani na ngayaan bagong taon? Kung sa iniyaan mga tao, may mga kwarta, iyo ngaya permi ang mga nasa luwas. Sa mga biheros ta, ingat-ingat lang po kamo. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical si Kuya Ronald Baldo. Sa IT nakaantabay po dyan si Jerome Nico Martinez. Happy birthday po sa gabos na nagsiselebrakan sa indang mga kumplian ng una na pagkaaldaw. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25,